Zobaczcie na to. Ty, to jest laptop? Och, stary. I to jest kolano ewidentnie. Całkiem kompletny kościółek. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Dobra, także to co widzicie przede mną to jest jedna z części ogromnego szpitala, który jest nieczynny. Za to jest położony na dość stromej górze. Ogólnie jak widzicie tą okolicę, no to po prostu są to góry i to góry włoskie. Nie będę wam tutaj przybliżał nazw i tak dalej, no ale cały ten kompleks historią sięga aż do roku 1600 i tak dalej, gdy tutaj ten obiekt pierwotnie działał tutaj jako klasztor po prostu. No wiadomo, no przez te setki lat, no to on zmieniał swoją postać i ostatni raz działał w ogóle w roku 2020, kiedy były tematy tutaj covidowe, pandemiczne i tak dalej. Ten obiekt został reaktywowany dosłownie na chwilę. I co ciekawe, podziałał dosłownie kilka miesięcy. A to co widzicie przede mną, czyli tam gdzie jest Jan, to jest kaplica. Kaplica, która no, też była elementem tego całego kompleksu. Tam niżej jeszcze znaleźliśmy ujęcie wody, obok jeszcze w ogóle działa jakaś fundacja. A sam powiem szczerze, nawet nie wiem od czego zacząć i myślę, że będziemy musieli w ogóle zacząć wejście. Tam z tego co wiem, wejście jest, bo te drzwi w ogóle są otwarte. Ale ten teren nigdzie nie ma mapki. Jak widzicie, przez no te w sumie 3 czy 4 wieki było na tyle dużo modernizacji, że nawet są ścieżki, oświetlenia, bo przestał on typowo pełnić swoją funkcję w 2004, więc no stosunkowo niedawno, jak na dosyć bogatą historię. O, testowałeś dzwony? Jakieś inne budynki w ogóle są otwarte, czy jeszcze nie sprawdzaliście? Okej, to ciekawe. Żony, tak, kościół to jest fajnie. Okej. No jak na razie stan z zewnątrz naprawdę wygląda nieźle. To jest w ogóle jakiś dzwonek. Antena. Studnia. Ciekawe czy studnia... To nie jest studnia. To jest zbiornik na olej opałowy, który wygląda jak studnia. Czyli ogrzewanie w tym budynku było na olej. Ty, całkiem nieźle to wygląda. Kurna ty, to jest normalnie całkiem kompletny kościółek. Tam w ogóle jakieś kabelki są, można coś włączyć, jakiś, nie wiem, podświetlany krzyż albo... Tak, jestem ciekaw, czy w ogóle da się prąd odpalić, no bo w sumie teoretycznie powinien tutaj być. Ale ogólnie, jeżeli chodzi o wygląd tego, to wygląda fajnie. No ale no, ewidentnie nie są to lata 1600, jak tutaj podpowiada Wikipedia odnośnie historii tego całego kompleksu. Tylko tutaj raczej z tego, że to było modernizowane, nie wiem, w latach 90., może nawet później. Później, 2000, może na koniec sobie w ogóle to zmodernizowali. Ale zobaczcie, jaka tutaj musiała być wilgoć. Podejrzewam, że po prostu te krzesełka zostały gdzieś na zewnątrz, stąd one tak się zniszczyły. Oho. Te schodki. To chyba łazienka była czy coś. A nie, to jest puste. A, to jest główne, boczne wejście. I kurczę,
główna sala. Ten ołtarz, no taki dosyć betonowy. No tak powiem szczerze, minimalistycznie to zrobili. I tam jest w ogóle zamurowane przejście. Tutaj też. A to bardzo ciekawe. O. Tutaj jest sterowanie czymś. Podejrzewam, że to jest głośność, a te kabelki XLR przy tym krzyżu po prostu służyły do podłączenia mikrofonu. O. I są też klucze. Bardzo ciekawe. Ale powiem wam szczerze, jak na opuszczony kościół, to wygląda naprawdę świetnie. Jestem ciekaw, co w tym miejscu jeszcze się uda znaleźć. Jedno wyjście, drugie wyjście. Niestety zniszczona elektryka, więc trochę słabo. Powybijane szyby. To i tak nieźle, że nie zniszczyli tego kościółka tak bardzo. Tu hospital. Okej. Aha. To jest chyba skrzyneczka od alarmu. To jest telefon wewnętrzny. No nie działa. Okej. Powinno być jeszcze inne, alternatywne przejście. Naprawdę, okolica jest mega malownicza. Ciekawe, czy tą górą to wygląda, jak tutaj nade mną miał być jakiś łącznik. Czyli te schody mogą prowadzić właśnie do niego. Ktoś zniszczył oprawę ewakuacyjną. A tutaj przez okno widać ten szpital. Naprawdę to wygląda jak jakaś mapa postapokaliptyczna. Typowy świat postapo. I to jest druga część windy. A tam... O kurna. A tam... łóżka szpitalne się zaczynają. Chyba mamy wejście do tego kompleksu. Zobaczcie na to. Nie palić. Jakieś przewody. Tam jest jakiś... Co to jest? Jakiś dziwny proszek. Bardzo dziwny proszek. A tutaj jest zejście. I koniec. Czyżby to jakiś magazynek? To jest w ogóle zabudowana ściana. Być może po prostu w wyniku tego incydentu, który był tutaj rok temu w 2024, gdzie doszło do pożaru i właśnie tutaj widzicie powybijane okna, powyginane te plastiki w ogóle od okien, zamurowane wejście jedno drugie, więc to ewidentnie w tym skrzydle się paliło rok temu. Co tam? Tam jest taka część, która wygląda ewidentnie na używaną. Jakiś taki mały budynek. Ty w ogóle, bo ten drut kolczasty tam jest. No ale po drugiej stronie ulicy, bo tam masz ulicę. Na narożniku drutu kolczastego jest czujka. Aha. A czy my nie wiemy, gdzie oni są dalej? Tak. Ja p***dolę. Ale jak mówiłem o tej właśnie spalonej części, no to jak ten szpital był reaktywowany na kilka miesięcy, to ktoś po tej całej akcji, gdy ponownie go zamknięto i zostawiono w nim pełno tych różnych rzeczy, wiecie, no jakieś kartony z maseczkami i ogólnie całe to wyposażenie na parterze, to ktoś to po prostu podpalił i na tyle wybuchła tutaj duża akcja gaśnicza, że nawet z Mediolanu, który są oddalone dosyć sporo od tego miejsca,
przyjechała straż, czy po prostu ochotnicy, którzy pomagali gasić to miejsce. No, przed chwilą Jan mi tutaj wspomniał, że podobno gdzieś tutaj jest jakaś czujka. Wreszcie szpital, który jeszcze działał, został tak kurna zniszczony. Tam widzę graffiti w ogóle. To z kolei jest jakiś... To jest stara karta sieciowa. Jeszcze na złącze ISA chyba nawet. I SD-RAM. To jest dosyć stary komputerek. Aha. Faktycznie. Tu jest zewnętrzna czujka zamontowana. I zakaz parkowania. Kolejne czujki. I świeżuteńki on jest. Czy nie wiem, czy ktoś teraz tam jest, powiem szczerze. No też nie wiem, więc albo ryzykujemy, albo wchodzimy do tego. A to te ptaszki, jak one się nazywają, kosy czy jakieś inne, tam robią w ogóle jakieś akcje. A te czujki to są raczej typu taka fotokomórka, że wiesz, że pilnuje po prostu tak obszaru. Chyba. Tak one chyba działają. No tam też jest coś rozebrane, wiesz? Ale kurde, no żeby szpital podpalić, to trzeba mieć naprawdę... Jest kamera nowa tam, co prawda wiesz. Na razie jedną widzę. Tu jest jakaś podejrzana mała antenka zaczepiona na winklu dachu. I jeżeli nie ma bezpośredniego połączenia między tymi czujkami, to one mogą być spięte po abaksie. Na przykład odpowiednio, jak masz, wiesz, centralkę satela. A to jest antenka, czy to nie jest uchwyt do czegoś? Nie, no bo idzie kabel do tego w ogóle. No to jakby chyba coś miało tam być jeszcze na to. No, dlaczego? Znaczy, może i tak, może i się mylę, no. Ale tak mam takie podejrzenie, że czujki są bezprzewodowo spięte po prostu. Że ewentualnie łączą się tylko między sobą. No tak, bo tam jest kamera jedna. Teoretycznie możemy próbować iść dalej, żeby okrążyć budynek. To była ta stacja napełniania tlenu. Tak? No, oksygen. A, oni mają oksygenu. A, no w sumie. Patrzę, czy nie ma jeszcze jakiejś. I nie puknij tylko w ogrodzenie za bardzo. Ale wiesz, co jeszcze słychać? Że stacja trafo działa. Jest normalnie napięcie tutaj. A i brama tam jest zastawiona betonami. Ale ten szpital ewidentnie obłożyli. Tak, ale że to aż się też z tej strony paliło, to naprawdę tutaj to ktoś nie podpalił i praktycznie cały parter. Kamera PTZ na winklu. Po prawej gdzieś? Tak, tutaj. Jest tutaj. No ciekawe. Patrzy w dół? Może W dół albo w tamtą stronę. Brama otwarta, uwaga. Kamera nie wiem, czy nie patrzy teraz w tą stronę. Tu też jest kamera, patrzy właśnie na nas. Gdzie jest ta kamera? Tu jest, ona jest tak wysoko.
Nie wiem, ja bym to spierdzielał stąd, wiesz? Ja bym szedł dookoła chyba. No. Czyli teraz sensownie od drugiej strony uderzyć. Tak, wiesz, wychodził z kaplicy, to skręcić w lewo. No. Co to jest? Zobaczymy, co wspomniał. Ta. Maseczki i te. To nie dziwne, że jak to się zjarało, to w całym mieście śmierdziało plastikiem. No to wygląda jak całkiem duża mapa do jakiejś gierki postapo. No, klimacik jest przedni. Opuszczony klasztor, ja pierdzielę. Cały opuszczony kościółek. O, siemano. No byłem też z tej drugiej strony zobaczyć i tam kamery zamontowali. No. No tutaj jeszcze nie, no trochę zajęło, żeby obejść tamtą część. Jeszcze nie wiem, od tamtej strony są zamurowane. Tu jest czynna kaplica, się świeci. To niedobrze. O kurczę blade ty. Czyli to potwierdza, że to miejsce mimo tych wszystkich akcji nadal pozostaje czynne. Tam jest ATM? AM. Ave Maria. A, bo jak powiedziałem ATM, to jak bankomat. Ja pierdzielę. Ale piękna kaplica. Piękna kapliczka w sumie. I pytanie, czy ta ścieżka doprowadzi nas do jakiegoś wejścia. Bo jak widzicie, próbowaliśmy wejść do tamtej części. No i tamta część, która spłonęła częściowo, została zabezpieczona dosłownie pod zęby. Ale tutaj widać, że chyba są jakieś szanse, aby się dostać. Tu masz sumak. Kolejne korytarze. O! I nie wiem, czy wy też to zauważyliście. No poza tymi tutaj rzeczami. O kurczę, pełne archiwum. Ale zaraz do niego pójdę. To, co mi się rzuciło w oczy, to jest rzutnik. To jest projektor, znaczy no projektor rzutnik do slajdów. Nie pamiętam, jak on się nazywał, ale kojarzę taki, że kiedyś Mariusz w ciemni miał taki model. Ale tutaj to robi wrażenie. Zobaczcie, ile tu jest dokumentów i na dodatek pod sufitem są zainstalowane takie zbiorniki. Nie wiem, z czym one są dokładnie, ale na pewno są z jakąś substancją, czy po prostu cieczą, czy innym proszkiem, który ma umożliwić gaszenie. Patrzcie, 1974, 1980, 83, 73, 70. Może da się jeszcze starsze wpisy znaleźć. To, co tutaj widzicie, to na pewno są akta po prostu, czy to pracowników, a może akta pacjentów. 1085, 74, 75. Wow! Kolejne tutaj dokumenty potwierane. Jest wszystko oczywiście po włosku, więc no za dużo sobie nie poczytamy, ale zobaczcie na to.
to by potwierdzało, że to, co znalazłem przed chwilą, to był właśnie rzutnik, bo tutaj mamy ekran. Ekran pewnie rozkładany elektrycznie. W ogóle zastanawia mnie to takie niebieskie przewody przy tym, czyżby to są jakieś ogniodporne. No, to musiało być zabezpieczone na wypadek utraty, no bo jednak gdyby coś tutaj się zapaliło, no to trochę lipa. Doszłoby do utraty znacznej utraty danych. Więc tego raczej backupu nie zrobią, chyba żeby to zdigitalizowali. Okej, tam są schody. Tu jest jakieś dalej przejście. Ciekawe, co tam jest. Myślę, że na razie nie będę ryzykował tam chodzić, chociaż i tak naprawdę już dużo zwiedziliśmy, bo byłem po tamtej drugiej stronie. Myślę, że wejście do środka będzie rozsądnym pomysłem. O Jezus. No. Właściwie wygląda całkiem luksusowo. Modułowe oświetlenie. Okna, to fajnie wykończone. Wbijające się szkło w buty. To już nie jest fajne. A to jest raczej część, która pewnie robiła za jakieś magazynki i nie jest zwyczajnie wyremontowana. Kolejne archiwa, kolejne kartony. Kolejne, nie mam zielonego pojęcia co, ale jest naprawdę tego sporo tutaj. No, nawet karton po niszczarce. Korci mnie, żeby pójść wyżej. Patrzcie, to jest zapewne oryginalna posadzka, która była w tych latach, bym powiedział chyba nawet nie 1900, a 1800. I to sklepienie, no to świadczy, że zdecydowanie to jest część, która była mniej razy zmodyfikowana i ma po prostu jeszcze oryginalne elementy. Tak przynajmniej sądzę. Oczywiście możecie mnie tutaj poprawiać. Myślę, że z czasem prędzej czy później zgooglujecie, co to jest za obiekt, więc komentarze są dla Was. My tutaj mieliśmy dużo utrudnione googlowanie, ponieważ okazuje się, że co chwilę zasięg to jest edge, albo go nie ma. A historia tego szpitala jest dosyć rozbudowana. O kurczę blade, ty. Ciekawe, która to jest część. Musielibyśmy znaleźć tą, która ma po prostu to atrium, patio, czy jak tam zwał. Ale wygląda trochę podobnie jak to, co było na Zofiówce swego czasu. Tam też było coś takiego, teraz została taka totalna ruina, ale na starych zdjęciach właśnie z Zofiówki, tej w Otwocku, no to coś podobnego było, oczywiście krótszego, bo ten budynek jest zdecydowanie mniejszy. Fotele mieli to fajne. No, takie mocno ludwikowe. Tutaj dyrekcja była, to może od dyrektora. O kurna, ty jakie tam są lochy. Są pajęczyny. No to jest raczej zdecydowanie oryginalniejsza część. Ja pierdzielę. Sala, coś tam. Może tu się da otworzyć. Czyli ten budynek co? Wyremontowali główny ciąg komunikacyjny, a resztę zostawili bliżej oryginału. Zastanawiają mnie w ogóle te rzeczy, które są tutaj. Bo tu jest całkiem sporo rzeczy. Jakieś faktury. I to, 2002 rok. Komputer. Szkoda, że nie mam przetwornicy, bo myślę, że to dałoby radę włączyć. Jest nawet dysk twardy, ciekawe czy z systemem i ładne mebelki. Ale ten komputerek na procesorze VIA jeszcze, jak jeszcze VIA robiła procesory, to takie pewnie w architekturze 485 albo coś w tym stylu. Teraz na ten moment wam nie powiem, jaki to jest tutaj procesor, ale to jest VT82C694X. Możecie napisać, co to było. Mogę wam podpowiedzieć, że to jest chyba SDRAM w ogóle. Karta sieciowa już jest na Ethernet. Sam komputer ma tylko 2 porty USB, w sensie ta płyta główna. Jest stacja dyskietek i dysk twardy z roku 2000. Czyli ten komputer ma właśnie 25 lat.
Nieźle, co nie? 25 lat dla tego kompa. O kurna. Ten korytarz robi wrażenie. Tędy przyszliśmy. Tam jest kolejne skrzydło. Za mną czai się Jan. Mam nadzieję, że nic mi nie zrobi. Tu masz nawiedzone drzewo. Jak to nawiedzone? Ty, znowu jest oryginalna podłoga chyba. O kurna. No to takie creepy to drzewo. Nie wiem, co ono miało reprezentować. Może zrobili to w jakimś kąciku dla dzieci, ale potem wiesz, dzieci mogły nie zasnąć, jak to zobaczyły. Nie no, wygląda to strasznie. Ale zobacz, to są nowe okiennice. Tak, no zobacz, to wszystko jest w folii jeszcze. To był składzik do remontu. No, czyli nie dokończyli tego zapowiadanego remontu. I to powiem szczerze, no nie byle jak, bo całkiem fajne te rzeczy są tutaj. No te okiennice i w ogóle przygotowane praktycznie do montażu. Drewniane oczywiście. To jest kawał tego gmachu. Są normalnie rzeczy w biurze. Co prawda z deko porozrzucane. Ty, normalnie tutaj zostawili tyle rzeczy. I to, wiesz, monitor już LCD, takie w szkole w ogóle mamy, które trzeba wymienić w końcu. Drukarka laserowa. I to jest już czarne, nie białe, więc nowsza era. Ale, łazieneczka już zużyta. A to jest... O kurna. Kolejne zdjęcie jakiejś pracowni. Ciekawe konkretnie której. O, Czy to jest jakaś komora, to jest dygestorium, czy to w ogóle jeszcze coś innego? O radiacji. Kurczę blade. No w sumie mogło być o radiacji, bo w końcu to się nie sfokusuje. To jest 2002 rok w ogóle. To zdjęcie RTG. To jest kolano ewidentnie. Widać te... Nie wiem, czy to może jakieś lekko pęknięte? Nie wiem, specjalnie jestem, możecie się odezwać. O, to już jest 2005. O radiacji. 88 rok. To w całkiem niezłym stanie jest. Tu są różne takie tematy. Nie dość, że to jest jeszcze po włosku, to tym bardziej tego nie przeczytam. Ale kurczę. Jak RTG, to i radiacja. O! USG? No, tak to wygląda. To chyba żył Doppler, jak dobrze widzę z daleka. Znaczy, no z USG to pewnie tak, ale ten... No tak w sumie to działa na efekt Dopplera. No, ale to żył tam, chyba byłeś i tak dobrze Tak? widzę z daleka. No ja to nie, wiesz co, nie wiem po czym to stwierdzić, bo się to kompletnie tym nie znam. Widzę jakieś okienko i że jest marzec 2003. To tyle mogę powiedzieć. To tu masz Harus. O Jezus, Marek, to słońce walnęło po tym. No mam nadzieję, że nie będę miał nigdy takich. Ale ej, to wygląda trochę tak jakby na tej kości na boku w ogóle w przeciwnym kierunku. Do środka jest nawet. No. Okej, i on dlatego wypycha wtedy ten duży palec. Okej. Co nie wiedziałem, że to jest właśnie w ten sposób się dzieje. 2004. O matko, kolejne archiwum, ja pierdzielę. Sporo tych dokumentów tutaj. Tak zostawionych. Przecież jesteśmy w lesie przecież. Ty, to jest laptop? Och, stary. Ja pierdzielę. Aha. Widzę, że nie tylko u nas niszczą rzeczy. Acer. Co my tutaj mamy? Intel Celeron M340. 1,5 GHz. Pamięć RAM. 256 MB. 400 MHz. Sieć bezprzewodowa. Nagrywarka. Dysk HDD 40 GB. Ale tego laptopika, który śmigał na XP-ku, to tak czułem, że zobacz, nie ma już procesor... Ej, chwila, procesor. Jest. Nasz Celeron tutaj. 2002. Ja pierdzielę, ty. Nie wiem, po co ktoś to rozbierał, no bo przecież ten procesor to jest tak, no delikatnie mówiąc, bezużyteczny w obecnych czasach.
że to trzeba jakiś retro kompas składać. No zobaczcie, tutaj wyciągał części tego kulera. Nie wiem, czy go w dobrą stronę włożyłem. Mniej więcej tak, to tak i tak, no. To złożymy go w ten sposób, że komuś się wysypie. Ale żeby znaleźć laptopa w opuszczonym szpitalu, no to prawda na XP-ku, to naprawdę gruba miejscówka. Centrale Telekom. Wow! To jest centrala telefoniczna. Zobaczcie na to. Tu mamy całą taką krosownicę. To jest ciekawe. Siemens. To możliwe, że właśnie to odpowiadało za... że to było tak naprawdę właściwą centralą. Jest lotnisko. I kolejne elementy tego systemu. No to raczej nie rabotaje. No, tak średnio bym powiedział. A tutaj Alarmido. Co to jest w ogóle? To jest... nie mam pojęcia, jakiś modem od czegoś. Może od alarmu. Tutaj były poznaczone jakieś linie. Możliwe, że to po prostu kończyło się patch panelami. Zobaczcie, że tutaj mam jeszcze te światłowody wyrywane. O, i są nasze tutaj ulubione końcówki SC. A tamte to nie pamiętam, ale jest jeszcze patch panel światłowodowy. Co jest ciekawe tutaj? To jest kolejny Pocket 56K, czyli 56 kilobitów, czyli to jest ewidentnie modem, do którego podłączało się z tej strony pewnie ADSL, czyli po prostu linię telefoniczną, a do komputera podpinało się go przez port COM. Zobaczcie, jakie to jest stare, to są naprawdę mega stare rzeczy. No i myszka, może na kulkę? Tak, myszka jest na kulkę, ja pierniczę. Muszę założyć rękawiczki, muszę je wygrzebać z tego plecaka. Widzę, że tutaj robi się coraz więcej rzeczy, które dotykam, muszę potem zdezynfekować te ręce. A więc rękawiczki. Na szczęście mam rękawiczki. O! Przy okazji zakładając rękawiczki zauważyłem, że tam leży chyba ładowarka od tego laptopa, którego widzieliśmy wcale wcześniej. Zaraz sobie podejdziemy do niej i obczajmy, czy to jest nasz tutaj Acer. Ale no, powiem szczerze, ten modem mnie zaskoczył, że tutaj dotykamy reliktów przeszłości. O Jezus Maria, a dobra, to ta obudowa. To jest 12 V, 5 A, zasilacz Lightona i wtyczka, to jest zwykła wtyczka. Myślałem, chociaż może ten Acer, zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Tutaj ożywają zwierzęta w tym kompleksie. Najgorsze jest to, że tutaj mam kilka metrów, ale nie wiem, czy to zwierzę nie jest po prostu tutaj dzikie. Pingwinki. Chyba znalazłem pager i na chodzie jeszcze. A no, ale wiesz, że że do pagera da się jeszcze wysyłać informacje, jakby mieć... Pager działają na protokół POSAG. Nawet nie wiem, czy ta moja krótkofalówka po zmianie softu tego nie wspiera, tylko no, trzeba byłoby zasięgnąć pomocy z internetu, jak to zrobić. Ale jest pager jeszcze za ładowarką. Ja pierdzielę, to kolejne archiwum, to nie mieli kupę dokumentów. Ja pierdzielę. To się normalnie ciągnie przez, nie wiem, 10 metrów. 91, 87. Dalej te same daty. I kolejny komputer, drukarka. Co do samego komputera. Windows XP Professional. Nawet jest klucz. Możecie sobie zerknąć na ten klucz, jak chcecie. Klucz do XP-ka. Oczywiście nie można go używać w ten sposób. To jest pager? No tak mi się wydaje. Bo miał tylko jeden guzik. Czyli tak jakby wibrował, wciskasz, że odebrałeś informację. A, okej, to taki pager. Ja myślałem, że taki, wiesz, że tam i pokazuje wiadomości. Okej, to coś takiego, kurde. No taki biedny pager w sensie. Może do wywoływania pacjentów po prostu, czy coś.
No ale ma 13. To tak by mi się wydaje, że pracownik numer 13 na przykład dostawał pager na czas pracy. Albo prędzej. Sporo tutaj różnych staroci, ten komputerek. Różne zestawy Peposz. Znowu komputery. I kolejne skrzydło i wejście na dół jeszcze. Ty, to nie będzie jakieś RTG czy coś? Czy to jest jakaś cela w ogóle? No jest, są to takie dosyć... Nie no, cela co by nie miała wyjścia. Karabinieri może? Nie wiem. Ty. Ile tu jest rzeczy? Kolejny magazyn. No i właśnie. Za tymi pięknymi tynkami, sufitami podwieszonymi kryje się właśnie to, czyli ta słaba część tego szpitala. Zobaczcie na to. Jest tyle rzeczy. I te drzwi się same zamykają. Ja pierdzielę. Wełna, wata szklana, świetlóweczki, różne jakieś nakręteczki. Czyli to był taki kącik pewnie konserwatorów. Dlatego mieli tyle rzeczy. Jakieś różne uchwyty do rur. Stary zasilacz od czegoś. Stary taki panel do jakiegoś radiowęzła. Gdzie się klika i się mówi. To jest kalkulator w ogóle. I on jest na już wyświetlaczu VVD typowo. A tutaj kolejny. Jest jeszcze z drukareczką. Co to jest? Memor. Nie mam pojęcia. Może jakiś NAS to był, ale kurno, no nie mam pojęcia, co to za urządzenie. I jak wam się to podoba, to proszę dajcie suba, lajka i w ogóle komentarzyk. Niech tutaj algorytmowi się zgadza. A ja idę z tego miejsca. Są jakieś gwoździki w ogóle. I docieramy do dalszej części magazynku. Kolejny monitor, jakiś chyba skaner w ogóle. Znów drukarka Lexmark. Drukarka igłowa, czyli tutaj lata 90. No tak, no 90. pełną parą. To chyba był UPS, może tak strzelam. Bębny od tych drukarek. Monitor w ogóle to jest już taki CRT, ale z płaskim ekranem. O, jakieś tabliczki. Pewnie z nazwą tej miejscówki. Bo docieramy do... Coś mi się wydaje, że do jakichś biur. Znaczy biur, no kurczę, do... O matko kochana, jakie rzeczy tutaj robili. Ja pierdzielę. No to wygląda naprawdę strasznie. Mam nadzieję, że to nie była normalna wizyta w tym szpitalu. Ale co my tutaj mamy? Jakieś płyteczki, nie wiem, może od bramy czy od czegoś. Nie chcę mi się zgadywać. I znalazłem w ogóle drugi taki pager, który pokazywał Elektrista. Możliwe, że to pracownicy mieli. Po prostu ktoś ich wywoływał. Kolejne biuro. Bardzo dużo baterii 9V, ale to tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Pełne opakowania. Widać, że one już lata świetności mają za sobą. Ale skoro tak zaśniedziały i po prostu zaczęły wylewać, mimo tego, że nie były rozładowane, więc warto w urządzeniach nie zostawiać baterii. Na dole, o kurna, na dole to mamy katakumby i to takie kurcze fest. Tu idą jakieś kable poobcinane. No nie no, co ty, no ja radio mam to czas wyłączone. Bo tak się zastanawiam, to jest ułożenie na parę godzin. No ja wiem o tym, znaczy zauważyłem. A, radio mi się wyłączyło, sorry. Ja pierdzielę, to są autentycznie totalne takie katakumby. Katakumby w opuszczonym szpitalu. To jest, no kurczę, gruby temat. Widać po prostu jak wyglądały te fundamenty i że faktycznie ten obiekt, no
ma trochę lat. Tutaj były jeszcze jakieś wzmocnienia w ogóle zastosowane, zapewne pod te instalacje teletechniczne. Tu jakiś stary świetlik. Mam nadzieję, że nie ma tutaj żadnych bytów czy nietoperzy. Kolejna skrzynka rozpruta. Czyli widać, że tutaj chyba też kradną tak samo jak u nas czasami. Ta drzwi otwarte jak do siebie. Bardzo się zastanawiam, czy jak dojdziemy w tę stronę, to nie ma po prostu schodów na górę. Że tu są. To kolejne archiwum. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Tu są same archiwa. Dotarliśmy do... Ale jak z archiwami, ja pierniczę. Są schody na górę. Jednak. Aha, te drzwi to chyba tak nie do końca. Zobacz, to łazienki. Co się kram? Tu woda działa? No, zobacz. Bez jaj. Ale ciepło nie działa. Normalnie można dwójkę walnąć. Tylko deski nie ma chyba. Ale no, w razie potrzeby. W opuszczonym szpitalu po wyjściu z katakumb można sobie ulżyć. Ale te katakumby to był w sumie parter. Tak. Ale wyglądają nieźle. Jak katakumby, dosłownie. No to tak nie sądziłem, że to jest tak podzielone. Jest jeszcze ewentualnie jedno wejście, ale tam trzeba delikatnie wspinaczki. Mhm. A delikatnie. O, są schody. No, ale... Ty, ale oni naprawdę tutaj... A, na to okienko, tak? A, no to jeszcze jest wykonalne. To nie ten... No tak, z dołu wyglądało lepiej. Jeszcze tu masz płaskość. Chyba nie ma opłaca. Czyli to jest co, zamurowane to pomieszczenie tutaj? Nie, czekaj, daj mi chwilę. A, jest git. Można przejść. A, no okej, dobra. Ups. No dobra, teraz jak to zrobić, żeby się nie spielić? Czekaj, najpierw wezmę latarkę, zrobię sobie tak, żeby... Daj mi ją, proszę. A, no dobra. Żeby mieć, wiesz... No, To... Dobra. No, wygląda tak, jakby miało się udać. O, całe szczęście jest to. Ja pierdzielę, jakie tu akrobacje trzeba robić. Chociaż... Dobra, z wyjściem, no też tak... To są kolejne łazienki. Jestem ciekaw, czy ta woda działa. Tutaj nie. Tu już nie ma wody. To jest szatnia. I kolejne piętro. Tu znowu wyjście na wyżej. Podejrzewam, że pewnie na strych. Jak to tam wygląda? Wygląda dobrze. Ładna jakość. Nie mogli się zdecydować, w którą stronę zamontować. O, i schody niżej. one chyba są zamurowane, bo stąd przyszliśmy. Tu jak się po tych schodach idzie do góry. Tam, No. gdzie był Julian, to jest jedno pomieszczenie, jedno łóżko. Okej.
A to już muszę sobie zerknąć, jak to wyglądało. Jakie schody. Tak całkiem czysto w tej części. Czysto i widać, że chyba próbowali zrobić jakieś ogrzewanie czy coś na sztukę. Wow. No wygląda to dosyć dziwnie. Zobaczcie, jest łóżko szpitalne. Są umywaleczki. No, dosyć fujka. Ledwo się trzymają. A tutaj jest widok na cały kompleks. No, po którym już trochę tutaj łażę i powiem wam szczerze, że naprawdę fajnie wygląda. Tam jest ta kaplica, tam taki mini kościółek, idealnie wyposażone. Pode mną są biura, archiwa, trochę różnych sal, więc zostańcie koniecznie do końca, bo ten odcinek jest dosyć sympatyczny. Bo ten odcinek jest naprawdę bardzo sympatyczny. Już pomijam fakt, że widzicie, jesteśmy w górach, co nie? To żeby tutaj wejść, no to Sietra z Rządnym Przygód, no włazić pod pewną górę możecie zobaczyć u nich, a potem się wracali. Ja nie dałem rady pod to wejść i w sumie dobrze, że się zawróciłem, bo okazuje się, że była inna droga do tego miejsca. Ale to od początku. Co to jest tutaj? To są w ogóle te wózeczki, którymi jeździły pielęgniarki i tutaj woziły różne rzeczy. Ja pierdzielę. To jest kolejne jakieś. Podejrzewam, że to był po prostu jakiś schowek namiotły. No, tutaj zwiedzając te wnętrze naprawdę widać, ile przeróbek. Wow! O, wyłączyło mi się. To ciekawe. Kolejna sala. Szafka. Kupa. Puf. I wygłuszone drzwi. Podejrzewam, że tutaj ktoś po prostu nocował. Kolejna sala, telewizorki. Ta jest taka bardziej pusta. Ta zresztą też. O, a to jest ciekawe. Tutaj chyba są te garaże w ogóle. Ciekawe, czy jest do nich przejście. Okej. To jest miejsce, gdzie była po prostu chyba poczta dla tych pacjentów, pensjonariuszy. Znowu 2003. A, dobra, to jest Jan. Ty, jaki odkurzacz tutaj mieli. Zobacz, jaki ten wojskowy odkurzacz, kurczę. Ej, to jest chyba kuchnia. Pokój. No, pokój numer 1. I tematem numer 1 to pewnie było jedzenie. Mieli nad telewizor. Ale wiesz co, no podejrzewam, że Magda Gessler na tej kuchence to nie chciałaby zbytnio nic ugotować. No, lodówka nie wygląda wcale lepiej. Maison. Jaki fajny telewizorek czerwony. Co oni tutaj oglądali? VHS-ów tam dużo w pokoju obok jest. Ciekawe, czy są te VHS-y, gdzie na przykład jest napisane, nie wiem, jakieś bajki dla dzieci, a się okazuje co innego. O, faktycznie. Jest dużo więcej kaset. Ale powiem szczerze, tak nawet nie... dziwne rzeczy tutaj oglądali. To jest ten doktor Dolittle? Nie. Nie, ale tak też przez chwilę pomyślałem, ale zacząłem, że no tak... O, Cindy. no Cindy tutaj. Pewnie kompletna wersja. Gdzieś Słoneczny Patrol znajdziemy. Ale ta ściana... O kurna, ty! To normalnie wygląda jak syp na butelki. No to widać, że... Jest ten pilot do telewizora tam, a nie będę już go wyciągał.
Jestem ciekaw, czy da się dojść do tamtej części, no bo w sumie nie można, ale patrz na rok. 2020. Czyli to jest ten moment, gdy oni wrzucili nowe gaśnice i tak dalej, jak odpalili ten obiekt na te kilka tam miesięcy. No bo skoro gaśnice są nowe, znaczy nowe, z tamtego właśnie okresu. Rozumiem, że to są dlatego, że brały udział w pożarze. Pewnie tak, no. 2021, następny przegląd. Ty, ale to jest porąbane pod tym względem, że my przed chwilą byliśmy... Wiem właśnie, przez to, że on jest na górze zbudowany, to raz, Wchodziliśmy z tamtego poziomu, wchodziliśmy na drugie piętro, jesteśmy na parterze. no, bliżej tej bramy. I tych pewnie tematów takich alarmowych. Nie, to mamy tam, a tam wyjście. A, to jest w ogóle przejście, dawaj, ciekawe. Tak. Ten drut kolczasty i tak dalej. To jest ta część, w której byliśmy. Tam byliśmy? Tak, to byliśmy. A, no tak, dobra, na chwilę faktycznie. Ale zobacz, tam jest ta część nowsza. No, tam jest ta kamera, przy której zawróciliśmy. No, to tamten bym raczej nie wracał. Pamiętacie, jak wychodziłem z tego wejścia i spojrzałem właśnie na te duże drzwi. Jest lampa, jest jakaś syrena czy coś. Tam jest chyba ta główna brama. O kurna, zobaczcie, są jakieś maszyny tutaj. Przyczepka, wózek widłowy, jakaś, nie wiem, no nie zasiewarka, ale jakoś to się nazywało ogólnie. Takie na przykład jak sypią solą w sumie. No i tam jest przejście w ogóle dalej. Ja pierdzielę. Jest wózek, jest akumulator. Chyba dalej przejścia nie ma. Też kable powycinane. A to pewnie jakaś ładowarka była. No zamknięte. Ewidentnie. Ja idę, w ogóle kurczę, taki cały traktorek. Idę do chłopaków, bo oni znaleźli wejście do tego nowego budynku. Więc skoro ono jest, to wydaje mi się, że będzie to możliwe. No jak widzicie, wyjście stąd nie było zbyt skomplikowane, czy wejście. Po prostu można się czuć trochę jak u siebie. Okej. Okej. Okej, czyli to jest ta druga spalona część. Zobaczcie na to. To jest ta część, która spłonęła. Czuć mocno to wszystko zjarane. Zobaczcie, jaka musiała być tutaj temperatura. Ja w ogóle założyłem sobie komin, żeby zminimalizować wdychanie tych pewnie pyłów różnych, które powstały po pożarze. Ale kurna, zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Kolejne skrzydło. Łóżka przygotowane pod pacjentów na rok 2020. Wiecie, o co chodzi pewnie, bo to było dosyć światowe. Tu jest toaleta razem z prysznicem i ze wszystkim widzicie, że wszystko jest tutaj zadymione. Ale szpital niczego sobie. A, i to jest jeden z głównych korytarzy. Ja pierdzielę. Zobaczcie, jest winda. Jest widok. Te hałasy bardzo źle świadczą o tym. Musimy być naprawdę bardzo ostrożni, bo tam ewidentnie coś pracuje. Ja pierdzielę. Zobaczcie na to. Są te łóżka, jest tak naprawdę tutaj wszystko, co powinno być w szpitalu. Jestem ciekaw, czy uda mi się znaleźć jakąś salę operacyjną. To jest naprawdę nienormalne, co się dzieje w tym budynku. Bo to jest kolejna sala. Jest monitor, jest komputer, kolejne łóżko. I zobaczcie, że ten PC to już był DDR3. Już bardziej współczesna konstrukcja. Tutaj były pewnie klucze do wszystkich sal. Z kolei tutaj... Okej. Tutaj zapewne siedziały pielęgniarki. To było ich miejsce. Insulina. Pewnie glukoza. Termometry. No, miejsce na insulinę. Jakieś plakietki. Smycze firmowe. A to? Nie wiem, co to może być. Nie mam pojęcia. Zobaczcie na to. Kolejne słoiki. Kolejne syropki. Tablica informacyjna. I informacje. 2015. Zobaczcie, przenieśliśmy się praktycznie o 10 lat. Oczywiście w przód. To jest jakieś punkty bezprzewodowe. Ciekawe od czego. Oho. O kurna. To jest kolejne jakieś urządzenie, jakiś komputer, monitor CRT. Podejrzewam, że to nie był zwykły komp. To mogło być coś od jakichś badań, może jakieś USG czy coś. Co jest w ogóle dziwne? Co robi taki transformator? Nie mam pojęcia, do czego to jest i co robi w tym pomieszczeniu, ale może jednak, skoro tutaj jest taki podświetlany panel, może tutaj była pracownia RTG, tylko że ją po prostu wynieśli? Może była gdzieś tutaj? Też nie. O, jest taki zestaw z mikrofonem do gadania. Tam jest żonny przygód, oczywiście linki w opisie do Juliana. A tutaj ewidentnie ten szpital, mimo że wygląda bardzo nowo i w sumie nie jest aż taki stary, to został zalany. Jestem w opuszczonym szpitalu, a tutaj jest pełno wody. Zobaczcie, jak ten sprzęt się po prostu marnuje. To jest straszne. Jest kamera. Ciekawe, czy działa. Bardzo ciekawe. Nie ma na podczerwieni, więc nie zobaczymy tego, czy jest włączona, czy nie. Ale też zastanawiają mnie te jakieś repeatery, czy co to tutaj miało być. Network A, network B. O cholera. Kolejne skrzydło. Radiologia. To tutaj zobaczymy, gdzie się znajduje. Ja pierdzielę. Aha. Tam można iść
dalej. Wiecie co? Ja bym chciał sprawdzić. Tak, to jest radiologia. To gdzieś powinniśmy znaleźć pracownię RTG. Jest winda. Porobię kilka wam zdjęć już telefonu, nie będę tym aparatem szalał. Widzicie, że tu są czujniki ruchu normalnie. Musimy mieć oczy dookoła głowy praktycznie, aby nie wrąbać się na jakieś czujki. Tam na winklu budynku jest kamera nawet. To jest ten łącznik. To jest ta starsza część szpitala. Tam jest zamurowane. Ja tam nawet nie będę ryzykował podchodzić, bo będziemy wszyscy nagle zaraz biegli. Ale wygląda na to, że oni po prostu w ten sposób odcięli te skrzydła. Zresztą zobaczcie na to, że tam, tutaj jest kamera PTZ i ona jest czynna, bo co jakiś czas się obraca. Więc musimy naprawdę uważać, żeby po prostu też na przykład na nią nie zaświecić, bo wiecie, no wtedy ktoś zobaczy, jeżeli to obserwuje, albo jeżeli jest włączone chociaż wykrywanie ruchu na obrazie. Zobaczcie na to. Jednorazowe szczoteczki do zębów dla pacjentów. W sumie takich nie widziałem jeszcze. I tego jest pełno. Właśnie dlatego to wszystko jest tutaj zadymione, ponieważ ktoś zwyczajnie podpalił ten szpital, gdy tutaj był on reaktywowany na czasy tej całej pandemii. No to jest chore, powiem szczerze, żeby zrobić coś takiego. Do tej pory mi się to nie mieści w głowie. Jak można było zniszczyć szpital? To, że był nieużywany przez większość czasu. Bo wiecie, w 2005, tak jak wspominałem, był on właśnie, gdzie była ta kamera? No bo gdzieś na winklu. Spróbuję pójść wyżej. Ta klatka schodowa jest dosyć ciekawa. 2025. Go Urbex. Kolejne drzwi. Drzwi Peposz. Właśnie dzięki takim zaporom ogniowym ten pożar nie strawił całego tego szpitala. Zamknięte. Okej. Czyli to piętro jest piętrem, które nie zostało dokończone. To jest to skrzydło z tym łącznikiem pewnie. To tam nie będę szedł. W oddali widzę, że idzie Sietra. Okej. Czyli tutaj przymierzali się jednak do tego remontu i to jest taki w sumie stan deweloperski. Że O, to piętro niżej, myślę, było przystosowane na te czasy covidowe. mówisz o tamtym? To poniżej. No tak, no byłem. A to tutaj i to jeszcze niżej są puste, bo one w tym czasie używane nie były. One mogą stać opuszczone rzeczywiście od lat 2000. Znaczy to jest po remoncie ewidentnie. Stąd To może być była. ta różnica. Czy nie dokończyli po prostu tego? Ewidentnie tego nie zdążyli. Tego nie zdążyli po prostu wyremontować. No to jest niesamowite, kurczę, że taki obiekt i tak został potraktowany. Wydaje mi się, że nie ma sensu, abym... Aha. Mam takie podejrzenie, że to ktoś po prostu rozlał specjalnie. I to jest jeszcze
jeszcze świeży. Czegoś to ominąć. To jest całkiem gówniana substancja. To jest jakaś żywica? Nie mam pojęcia co, ale no zastanawia mnie, co tam cały czas tak działa. Może to jest jakaś stacja uzdatniania wody albo coś. Dlatego tego obiektu tak w miarę pilnują, no bo kurczę, woda to jest jednak ważna sprawa. Trochę nie chcę ryzykować przechodzić jeszcze tam, bo widzę, że tutaj na dachu jest jakaś nowa puszka. To podejrzewam, że lata w tej chwili Jan albo Sietra. Zobaczycie ten obiekt dzięki nim z góry. Tam ktoś jest. Aha, okej. Dobra. Racja, nie zorientowałem się. Chyba ostatnie miejsce, które mam do sprawdzenia. Mnie zastanawiają te hałasy. Słyszałeś? Jakie? Że coś ewidentnie tam pracuje dalej. Pracowało, tak, słyszałem. Jan lata dronem. Ale nie, to ja widziałem. Teraz na przykład, ale wcześniej tak, słyszałem pracę jakiegoś urządzenia, takie dość niskie buczenie. Ty, to jest... Stanowczo. Aha. Ja przed chwilą patrząc z tamtego okna, czy tam z tamtego, mówiłem, że tutaj nie będę ryzykował chodzenia po tym. Okazuje się, że to było prostsze niż myślałem. Tak, no to ja właśnie nie byłem w ogóle w tym pawilonie, w tej części. Mam nadzieję, że tutaj może bardziej jakieś gabinety, może sale zabiegowe. Operacyjne raczej wątpię. No to jest ewidentnie raczej sala zabiegowa. Jeszcze ze świetlikami. To jest w ogóle zaplecze od tej sali. A, po prostu jakieś dokumenty, ubrania, a to była waga. Tutaj można było się zważyć. Są jakieś informacje po włosku. Attenzione. Jest niesamowite. W ogóle nie masz wrażenia, Że? że powinniśmy tu nosić maseczki? No ja wiesz co, mam maseczkę, że się założyłem chociaż ten komin, bo przecież kurczę, jak masz wiesz te obszary z pożarem i tak dalej, no to są te różne takie pyłki, gazy. Aha, Świeże sprzęty. no świeże. O, maska Mak- właśnie do jakiejś inhalacji. Tak, no Max, to nie, nie wiem pojęcia do czego to jest, chyba do sprawdzania ile jesteś w stanie wydechnąć tego powietrza. Nie wiem szczerze nawet. Volumetric, coś tam. O, może jest po polsku. O, urządzenia do ćwiczeń wolumetrycznych. O, Widzisz. no tak, nie jesteśmy aż tak daleko. Czyli jednak są jakieś sprzęty. To właśnie gdzieś tutaj byliśmy na początku tego odcinka, gdy okrążaliśmy ten budynek po wyjściu z kaplicy. Bądź w pierwszej części, w zależności jak to jest zmontowane. To są w ogóle takie plasterki, które są używane przy różnych sprzętach, gdzie się po prostu przyczepia to do pacjenta, żeby mierzyć różnego rodzaju prace, na przykład serca. To są w ogóle strzykawki. Ja pierdzielę, zobaczcie. Tu są strzykawki. Nie, to jest kawałek węflonu. Ja pierdzielę. Jest niesamowite. A tam jest kolejne przejście. Dobra, jest już po eksploracji. Także ja się stąd zmywam. Mam nadzieję, że ten odcinek naprawdę Wam się podobał. Oczywiście też dzięki wielkie dla oczywiście wspierających. Z góry dziękuję Wam za komentarze, za lajki, za udostępnienia. I też dziękuję tutaj moim towarzyszom, czyli Sietrze, Janowi i Żądnemu Przygód, z którymi przyjemność miałem zwiedzać to miejsce. Chociaż powiem szczerze, mogli mieć włączone krótkofalówki, no bo... Ale no cóż... Życie nie jest niestety idealne, a ja teraz muszę iść i jakoś sobie przypomnieć drogę, którędy wracałem. Na szczęście
przez większość czasu sam sobie nawigowałem, więc mniej więcej coś tam pamiętam. Także do zobaczyska i cześć, do następnego.